A B, C, D, E. Заняткі нічым істотным не адрозніваюцца ад звычайных урокаў у агульнаадукацыйнай школе. Настаўнік і вучні. Вучні незвычайныя, многім з якіх далёка за 60. Заняткі па англійскай мове для пенсіянераў на базе філіялу тэрытарыяльнага цэнтра сацыяльнага абслугоўвання у Мікашэвічах распачаліся зусім нядаўна. Дома сидеть тоже не будешь сидеть, ну хотя бы, чтобы немножко в голове что-то там задействовано было. А вообще я считаю, что все равно какой язык, это все равно для интеллекта дает. Потому что все-таки у нас такой возраст, что все равно надо чем-то заниматься. Ну, во-первых, за компьютером сидишь, все на английском пишут. Где-то опять коснешься, ну, с любой техникой там везде на английском. Поэтому, конечно, необходимость знания английского языка элементарных обязательно надо знать. Поэтому я с удовольствием. Сваімі ведамі з незвычайнымі вучнямі ахвотна дзеліцца былы настаўнік замежных моў Лілія Палякова. Відэаўрокі, табліцы, схемы. Вялікую ролю ў авалоданні замежнай мовай адыгрывае ўласная праграма, створаная спецыяльна для катэгорыі 60+. Дело в том, что это же начинание, начинающие люди, поэтому, конечно, все начинается сначала с алфавита, с цифрок. Ну, мы заодно сразу как бы разговорную речь тоже делаем. Вот на прошлом занятии мы знакомились с тем, как вас зовут, как ваши дела, вопрос-ответ, вопрос-ответ. У цэнтры наведвальнікам ёсць чым заняцца і акрамя урокаў англійскай мовы. Летась філіял адкрыў на сваёй базе і аддзяленне для дзённага знаходжання інвалідаў, а з пачатку новага года яшчэ і аддзяленне для людзей пажылога ўзросту.